Gwnang Mebar Kumar Jamatia, bo tribal welfare minister, bo tribal welfare minister. Oro sada wngwi bachakha. Abo manani jaga thangwi borok tini borok ni bagwi exam rio, tini bo pass fail ni bagwi exam rio. Eba ang sana nang abo se hai khe suma thang kene bwla na. No. Student no. Tini oro gula guli wnglaijak student ni bok. Phiya ba o list no porjonto manliya. Nini ani palo se, nini ani borok oro jaga wngwi bachai rimani bagwi kebo kwrwi hai di. Chini borok mayo, chini generation, Roman script bai BJP IPFT government ni bagwi Biplab Kumar Deb. Borok tabuk khlaina, jara Roman script hamjaknai borok. IPFT government phainai, chwng abono kisa ma, chwng abono kisa ma uansuknai. What is the question? Sir, tini lama kasujakma tamni bagwi kasujak, sir? Tini lama kasujakmani ekmatro ektano demand, Bangla script tei Roman script bai 17-18 bochor Tripura Madhya Shikha Porshodo Kokborok subject no twi porinairok porikha rimano. Hothat khlai taklaini bisio Tripura Madhya Shikha Porshod ni sobhapoti sao je Bangla script baino ma sini. Ebong ei siddhantoke birodhita kore TISF অনির্দিষ্টকালের জন্য সড়ক এবং রেল অবরোধ এই আন্দোলনের ডাক দিয়েছে। এবং আপনারা এখানে দেখতেই পাচ্ছেন যে পেছনে স্কুলের ছাত্রছাত্রীরা, কলেজের ছাত্রছাত্রীরা সারা ত্রিপুরা রাজ্যে পথ অবরোধ এবং রেল অবরোধে অংশগ্রহণ করেছেন। এবং যতক্ষণ না পর্যন্ত ত্রিপুরার সরকার এবং আমি কেন্দ্রীয় সরকারের কথা বলছি না, রাজ্য সরকার যতক্ষণ না পর্যন্ত ছাত্রছাত্রীদের এই দাবি মেনে নেবে না, ততক্ষণ পর্যন্ত এই আন্দোলন চলতেই থাকবে। স্যার, খরকসা, কিছুক্ষণ আগে দেখলাম সিএম একটা ইন্টারভিউ দিয়েছে যে এই বিষয়টা নিয়ে নাকি আলোচনা চলছে, এটা নিয়ে কি বলবেন? না, সিএম সাহেবকে তো আমরা আগেই বলেছি, বিধানসভায় আমরা বলেছি, উত্থাপন করেছি এবং কিছু কিছু ত্রিপুরা রাজ্যের নেতা নেত্রীগণ ওনারা মানুষের কাছে বোঝাতে চেষ্টা করছেন যে সিবিএসইকে ত্রিপুরার শিক্ষা দপ্তর একটা চিঠি দিয়েছে এবং সেই চিঠির উত্তর পাওয়া পর্যন্ত কোনো সিদ্ধান্ত নিতে পারছে না। আমাদের একটাই প্রশ্ন যে Central Board of Secondary Education এটা আলাদা একটা সংস্থা এবং Tripura Board of Secondary Education এটাও আলাদা একটা সংস্থা। সিবিএসইর নির্দেশে টিবিএসই চলে না, এটা আমরা সবাই জানি। আমরা এটাই বলছি যে স্বাধীন সত্তা autonomous body Tripura Board of Secondary Education তার 17 বছর যে প্রথা ছিল বাংলা এবং রোমান স্ক্রিপ্ট নিয়ে ককবরককে লেখা যেত, এই প্রথা চালু থাকুক, এটা আমরা চাই। Sir, CM office, sorry, CM ni je resident bwskango, obo hai kheno TSF rok bo khorang tisawi tini dhorna o achukmani, phiyaba ah jagao khoroksa officer, police officer bo obo hai hwnna saka je ugroponthi rok hini bini khuktwi obo hai word rok ongkhormani. Bo bahai rok nong kok swrwng. এই ক্লিপিংসটা আমিও দেখেছি, ang nukha abono. Ebong যেই মাত্র ani thani a video clippings phaikha, এবং যারা সবাই দেখছেন আমাদের এই, কি বলবো, এই নিউজ বাইটটা যারা দেখছেন তাদেরকে বলছি, এটা কত লজ্জার ব্যাপার যে ত্রিপুরা পুলিশ স্টুডেন্টদের বলছে তারা উগ্রপন্থী বা উগ্রবাদী। তৎক্ষণাৎ আমি ডিজিপিকে জানিয়েছি এবং ওই পুলিশ কনস্টেবল বা অফিসারের বিরুদ্ধে যেন অ্যাকশন নেওয়া হয় তার জন্য অনুরোধ করেছি। এবং ডিজি সাহেব আমাকে বলেছেন He will look into it. এবং এই যে ব্যাপারটা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলছি যে আপনার পুলিশ, এই রাজ্যের পুলিশ ছাত্রছাত্রীদেরকে বলছে এরা উগ্রবাদী। He must initiate action against this policeman. Sir, tei kaisa ani swngmung tongo, lai thangnai miyani sal, miyani salo TSU tei TYF borokni bwkhak tei kaisa press meet wngkha. A press meet o obo haino saka je Tipra Motha rok Roman script no twi emotional politics thwngwi tong hwnmani sir. Nini phirokmung bo bahai tongnai? Roman script chini kuno emotional dabi ya. Long term 68 sal theke 1968 ni simi tini porjonto Kokborok no Roman script bai ma sinai a dabi choli tongo. So oro kuno emotion ni bepar ya. If at all kebo jodi emotional mone khai khe emotion twi nogo achuk tongthung. Kintu chwng jara Kokborok no hamjaknai, chwng nogo achuk tonglak. Till the last man, Tiprasa will stand and give last fight for Roman script. Chwng o andolon no yakar glak hai. Bini bagwi chwngno onek borok sao, 3 din ni andolon khaide, 4 din ni andolon khaide. Chwng saka thwiyasak ni bagwi sao andolon, naigwna sorkar boro ar chwng boro hai se. Tiprasa ro thansa ma tongnai hai se. That's it. Hambai sir.